Vedre nokçum dertço. Nokçu duyuşu. Miçer duyuşu. Duy. Harşa mı martan diye. Araba martan diye. Etsahdu ma ăllăș. Что-то интересное видео у меня когда чует. Христиане, неверующие люди, они все это собаки Аллаха. Всевышний говорит в Коране, обращаясь к пророку Магомеду, ты непременно найдешь самыми близкими в любви и дружбе тех, которые говорят, что мы христиане. Эти христиане, неверующие люди, они все это собаки Аллаха. Boş Bert milk ya ki hu Bert خليت دوقشون ki milk مش Berti koyuş بشو والله تأيش تكون قرآن يا سنة يا boş Bert بوي نخشلت يا حي وين غلط يا حي كوكازلت يا حي boş Bert تكون يوشش بات تتصندو أتبرت قرآن سنة يا boş Bert بوي تكون يوشش بات السياشنا بايغمنا سياشنا صلى الله عليه وسلم تون سحاب شنا سياشنا تابعين شنا تأيشنا تان إحبوش بو إمام شنا تأيشنا تخونا تأيش تون ديلا تبرتي ما فيقلش تخدونا سو إبار تشينيوك أبيه شينيز بيزا تخون إتبيشون تخوت اندوشون أتبرتا Тун тأيشون برت бош. Короче, Гинз полностью парень сдулся, стал феминистом, правозащитником, политическим обозревателем. А каков был на старте? Не нужны нам никакие объединения ни с кем. Ни на основе Кавказа, братства кавказского, ни на основе чеченского братства. Никакие другие союзы, которые вне Корана и Сунны. Только объединение на Коране и Сунне. Вот что мы приветствуем. Вот такой вот
парень, дерзкий, джихадист, который 10 лет компасировал мозги и сейчас, кстати, продолжает всякие антисемитские настроения. Куда смотрят вообще вот эти, да, скажем так, облапошенные все службы там, цивилизованных стран. Как вот эти деятели всю вот эту вот публику, всех там, я не знаю, даже нерелигиозных каких-то потихоньку подсаживают вот на эти рельсы и сами как бы потом переобуваются в феминистов, педерастов, плюс 32, извиняюсь. Очень интересно, как протекают вот эти все события. Лучника, якобы твой бывший шеф. Проясни ситуацию, брат, спасибо. Алейкум ассалам. Я просто представляю состояние Шмакова, когда постоянно называется его фамилия, он навряд ли будет рад тому, что я вообще в каком-либо контексте о нем упоминаю. Игорь Шмаков, это был мой непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. И он неизвестен как сотрудник ГРУ или сотрудник ФСБ. Это был обычный связист, обычный начальник связи городской телефонной сети города Грозного. Я был его заместителем. У нас были нормальные отношения, а сейчас он также проживает где-то в России. Я думаю, что упоминание его, вряд ли он как бы будет этому рад. Поэтому я думаю, не нужно как бы акцентировать на этом внимание. А те люди, которые что-то распространяют, какие-то слухи, пускай дадут свои доказательства. И никаких проблем. Ни в чем не виноваты! Какие ваши доказательства? Там все равно не видно ничего. Игорь Шмаков, это был мой непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. И он неизвестен как сотрудник ГРУ или сотрудник ФСБ. Это был обычный связист, обычный начальник связи города Грозного. Обычный связист. Алло, 29-й. ФСБ, ГРУ, ЦСКА, кто у вас там? Вот этот ваш тузик, да, которому вы через своих пехотинцев то кровную смерть там провозглашаете, то всю вот эту свою помойку ЧГТРК на него направили там и популяризируете вот эту вот персону, вот этого Абдурахманова, тузика. Его начальник, брат мусульманин. То есть вот этот вот тузик, он является исламистом, да, которого вы вот всячески там раскручиваете, ему предъявляете какие-то вот эти якобы угрозы там, какие-то вот эти сцены там с молотком. Теперь что происходит? Начальник, его брат. Брат, который принял ислам. У вас под носом там
полностью директор электросвязи является исламистом. Почему там на месте, на бутылку никто не сажает? Почему мы не видим этого? Что вообще происходит? Алло. И вы, кто вот это все слушает, вы что, не задумываетесь, что ли? У вас вообще там извилины что-нибудь есть, чтобы понять, что происходит, попытаться понять? Просто вот мозгами пораскинуть. Как это так? Вот этот здесь сидит, исламское государство, шариат и все вот это на свете провозглашает. Нохчалал тяхи, хуна вайн цаеши барч. Коран, сунна, сой, хуна адинак бейвайши, бейвай цатам. Ахмад бин Хамбаль, то есть, блин, тут даже дедушка Багдади где-то в углу где-то курит стоит. А тут у вас целый его шеф, его начальник. Начальник вот это вот скуп электросвязь, через которую проходит и интернет, и все вот это вот. Все, что связано с электричеством и связью. И тут у вас 0 реакции. При всем при этом вот этот Закаев, да, который тоже сейчас исламское государство провозгласил на своем низам там 2002, что у них там за эти самые шариаты там. Вот этот вот чувак, его даже мусульманином не считает. То есть вот этот вообще крутой, блин. Я говорю, там в Багдаде даже рядом не стоял. Судя по его вот этому там религиозной риторике, по религиозному вот этому базару, грубо говоря. То есть он не считает Закаева братом, потому что, цитирую его же, да, потому что он неправильного религиозного убеждения. Тот же Шмаков является братом мусульманина. И все молчат полностью. Ни ФСБ, ни ЧГТРК, ни сексоты, ни петухи из интернета, которые кудахтают. Вообще все молчат, 0 реакций. Алло, что с вами? 29, что там происходит? Почему никакой реакции? Почему Шмакова сразу исламиста? Представьте, у вас исламист в КУП электросвязь сидит. Главный начальник. Да пускай вы его сейчас куда-то в другое место там перенаправили или там переназначили. Но вот это то, что было, да, то, что вот Тузик там якобы преследуется за бороду там, особо опасны. В Европу даже за ним с молотком приезжают сюда. Что у вас происходит там? Почему никакой 0 реакции? Главное, это только зам, а тот начальник, директор. Вы вот эти, которые слушаете 10 лет, старые, молодые, женщины, мужчины, что с вами, шунгухиллашт? Вы не можете, что ли, мозгами пораскинуть и понять, что вообще происходит, как вас через эту религию, как вас через эту идеологию, как вообще ребятишек разводят. Просто посмотрите, насколько вот это все выглядит жалко, да? И все, и там европейские страны, там страна, где он сам проживает, все молчат. Потому что вам это подходит, вы все с открытыми.
словами. С открытыми нараспашку ртами сидите и слушайте. Как обезьянки вон перед этим. В Маугли такой удав. Вот как перед этим удавом сидите, как бабуины, и смотрите это. И для вас это нормально. И раз вот такая картинка нормальна, там все тоже плевали на это. Минимум 10 лет вот эта вот рожа сидела и дурила всех. Еще продолжает, то есть все еще хавают его вот это. Буквально недавно там Израиль называет террористическим государством, плюс 32. Не просто называет, а говорит, кто еще мужчина, кто может это сказать. Вот что происходит, да, вот эти призывы, откуда вот эти настроения, откуда это все появляется. И вот наши соотечественники, ой, махкой будет, я не пойму, вы не видите, что ли, всего этого? Шунухилла, вот зайствуешь, а я и нашу не буду тигрда. Хотя, так и штагуш маду, почему, что аудал мундлиелшу. Бах кеги, канвеллак, таква кашибанак, чавак, что аудал лему айру. Совела вистал чечен вашу. Просто цапитушо, кецо чухаин и чуешь ваха хец. Отсо ше вегишта аудул вахш дурит вешач. Просто кидаш та кивма вешам мацахилашун. Какой намек на работу Тузи, Тумсо, на ФСБ, там, не знаю у него, ФСБ, это там, ЦСКА. Вот эту рожу вам посадили 10 лет, вас на вот эти вот исламистские грабли ставят, полностью вам Кадыров, Кадырка. Полностью дебилизировали и сделали так, как будто бы все, что над чеченским народом происходит, там внутри чечен какая-то кадырка откуда-то появилась, кадырка сама по себе, вылупилась откуда-то. Кадырка. Критики Кадырова, власти Чечни, оппозиция там Кадырову. То есть вот эту одну рожу посадили полностью, всех облапошили, да, и еще заставили всех, короче, собственными устами полностью вот эту вот пропаганду гнуть. То есть у нас, оказывается, не политическая проблема, у нас никто нашу страну не захватывал. У нас не прошел вот этот вот акт оккупации. У нас вот какая-то кадырка, проблема, кадырка, мадырка. Она кадырка не дает вот так вот. Ваххабизм, там хахабизм какой-то
вот так заниматься. Он суфист, он муфист, а мы хотим ваххабист. Ишь аудул, да, человек аудул легко. Полностью, да, там суфистчи, муфистчи. И все полностью, и вот это вот хавают, да, там, религиозную тему. Да, ну, вообще, вообще целишь. Там где-то с тёлками у него на хате, там, вот эта сцена с молотком. Тут ему миллион уже якобы подкинул. Но это понятно, это фейк, просто сейчас у него тачки, финансы, все как бы появится, да, там, они же не просто так зарядили эту персону. Создали, как бы зарегистрировали партию, то есть уже поняли, что там дебилами управлять легко. То есть готовят вот это вот для такой деятельности, да, для дальнейшего облапошивания, чтобы когда там будут финансы, что-то появляться, чтобы, он кадырку на миллион кинул. То есть вопросы, чтобы не возникали. Плюс вот это 10 лет работы, но что же не бесплатно. Короче, что вообще там поднять, там вообще ничего сложных каких-то сценариев, вообще ничего абсолютно нет. Нет надобности. Просто вот топорно, по-тупому как-то сделал и еще накидал туда что-то. Аллах молоток подал там туда-сюда. Неверующие в это не поверят. И ты еще круче. Чем у тебя тупее, да, вот все это, то, что ты делаешь, чем оно более тупее, тем наоборот лучше. Главное вовремя туда вкинуть какие-то эти риторику религиозную, что-то такое. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والصلاة عليه ونيته كبچكو وإكاتيته أما بعد بوصل ناس بيشن بس تمزو بوصل بولدي بوصل ما خلص يعني اللي يسلوش просто بوصل موي مجاي Истинный меч Аллаха, ده $1,300,000 حدقة الله أشون يأتي الله كما ورمزان عندن كديركن ما يخدت деньги машины все есть а у вас ни хрена нет собачу Тому som раскрывать бусовный театр, любой ночь человек зубар, да. Тому що поемарсан нечотний захом хак дер везеруй раски. То как шел, же поемар мой везде. Иван уж, сон везло широко. Тражук ты сан хилилаш мадуй, а то буя хомшу. А что я цену, что бузал дня Иван уж о цену мое. То хилилаш дал де жук ты сан сон де буя хомшло что-то. انت تعو قبل جوا بريزي الشاشة انت يشبهت سعر كاينك عارج يقول عارجنا كاي يقول ايدو بوق انت يشليل اشتك تومسو اجياشو اشتدازو ابرشيني بس الكنال تدعم هو احتني تومسو ابرشيني يوم شو قدر كانوا ياشا انت يش مبا اخيتي سيجاح ووزن سبسن انت يش واخير عشمو ويقى برات تومسو صوتو بيزوش سماعتها شريعة دعواتو ديستو اتشويتها Сунва это нуацицик для распространения сунны, Корана и сунны Камасутры. Томсо хайгу хежерш призывш кладу цейр хакайкам боек бяш.
это إيش كروتش كاينك عارجو مباخت عارجنا كايو مباخت هم مجاهد الليو الله دات لويت صلى ويخا سويتسكا ولويت صلى ليو الله برستا داش يا فيمينيست بوش دير ما يول شو يل أبوشنا ميل دا يو نار أخل سنة والجماعات أبوشنا تتجيني يخرنيس سام دايلهم شات الدنيا دايلهمش اوكي بيمرس موغولنا دو يد دايون عرب شيست إيا مير تو اتوقع داقن شايقش يد دايون كيفيش غو ديخا تير ماكا شايد برجي بروباغاندات خار مويا واهوشي إيش تكي نيجن ليركش دو شوان يعني خزدو خيان سبوسو بدين بوش إذا ليركش شاسن يول أبوشن جوش تو يو بيشن بوش باي أبين власти энцум домжос мало насильственно кто-то власть взял, ему присягает, 30 плюс 32, Аллах воскресе. И что, Рамял Духи, цитирую слова Томзо Лубянского. Что ему дохват турдой, ногти чуаешь. Насильственно кто-то власть взял, ему присягает. А у меня вопрос. Ногчикар маршу хаяха, насильственно вайтен вал эмир. Отцом присягнуть, не цыга хунзайна Томзо. Ты шицот, Аллах, базай на он. Harzo, короче, льгоч, он хинц безвизовый режим, он. Нерюк прям кеман тих орден Harzo еще шуха. Это визен, где чуа десон. Он просто толк де матах, да, ну ай лезерю, Аллах, матах, капяк, стакет, он Аллах, мат. Это просто тактика, что ты чуати. Это без толк мобы. Елсманчур, уабуэш. Ну, ладно, что каблок, ях, это гашегин. Шлакаблок шушури не муачорсо, цахен жемолчена. Сюк семтиш ангелу хала лахту ашбубош биснери. Да, жезо до тамох белчен, да, консурт докс до нальчка, я шо шлакаблок, я тебе, эйо. Квотам бун юкин. Иза ютана, не, да, я ханё, дия, не, короче, голцем переформатировать, не, же мастер, не, айо, дия, юлчи, прям гушу кибачк шкел свежевятен. Проем сейчас, да, ойлен, запечатать. Короче, Аллах, баз, хайн лупча, урьер заешь, хау заешь. И вот сучок, что он генишен зер. Зад розовый, захаз хожает. Поэма ряхма хали розно шажешь. Долг шавек шолша. Ничего, что героин, кокаин, шайк, и чукварт, оачдать. الله قايد هون تشوكوار وذات تامشن أشوشين خوي ده تامشن أشوشينش حتى توش وشو جالتو ياش تامشن أشو تجر موزة تجرون تيات بجالك لا تبولش تنها واستوى يتوى موزة ياجي حاج ده بينبوش موز حوش واش بجالك لا تبولش عش وقعدوا تيجا بريسكت ياشيجات يتعزنت شدوق تيجا تهون هذه $1,000,000 دين الله أخي $1,000,000 شمدي Jetzt wird aber ist du kannte man muss nach Batzante tu sprichst schurziger Metrbachosch أجيت بتيحت بتعرف تقطعهم شن أشوشين يا شباب وخير ده شون جدار يا جنايو جاوتوش ما يشوف تيجا شو يودك دوك دايت يو تقعش جديت واسون مالجو حقيقتي خيام سون الله чувствует ورقص بوش ولا علاش سن دي داودلش вообще дадуч قيتش بات لدوش بات يزودري بو إتي عيش كروش تيال تغيرتش حالات يا إت عرق تعوغيش حال إيش لا ما زغرت دوغه سويا غسه هوزم نا شيچن نا كروش ويش زوچ نا تحقلش لا ما زغر دول باش درقير أرش بوتيغات أوليلش أر جات أوش هيش هيش باي أبوش بس ده تيجا لا ما زغرت دوغ ما شاء الله تيغوام حلده ليشول شلو كوچو تيغوام Да, вот это цицкам до алда болтать духяш олчте ду чва. Это сонам за шани субошек же аз газетацаш. Иш опушен муджаид мохулам за зо. So te ахуешь положение. Это кируешь ва. انت سلام دات слушал потом валя шейсу ورحمة وبركاته ذات وسلامته. Просто эти приветствия تعوم حياة نير вообще. إذا вообще نير نلقى عين دي شغل شدات دعال تأشياء. شوك حيز ديش. وقل أخ دل ديزي. قنقر أخ حياة ديزي.
окон цаунеадина иш дақоуда сақоуда дези бошда цауyu цаушо цадимо и нормально цабыш не то что бэш там зудела бэш сегола мила вола искренне пожелание еще хочу саган вообще изначально все на лицемерии, да, там, на хитростях каких-то, на подвохе, на подводных вот этих там, камнях, да, подводные течения какие-то. То есть конкретно вот нельзя с человеком поздороваться, пожелать ему там своему знакомому, другу здравия, я не знаю, пожелать ему свободы, если это на чеченский лад. Вот тебе нужно как какой-то петух, да, там, вот этому нельзя давать приветствие, вот этот, когда дает, у него наполовину брать, там, еще кому-то наполовину давать. И хую я вообще это яйца, да, от сумнахта, да, залштешь. Просто шия бата. Опущенный, приветствую. Опущенный. Да, нормально, ты не можешь с человеком по-человечески при встрече его вот, поздороваться с ним даже, понимаешь? Кажется, есть умью какие-то, да? Так, что у нас спикер буксует? Вот у нас на этом, на картинке здесь вывели брата Эпштейна по сунне, который сунной занимался. Что он плохого сделал? Все-таки я так и не пойму. По шариату. Что плохого этот петух сделал? Hajahint shash tadyan der kokchwa madit esqamiyalsh madie fut habuba khuza habudina bo yeden der tadyan der вот сюда давай зайди поговори что план тигр ابرا اتفوني على جيست بويمر سنة على مو بسم الله سوها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بشتين ماش هو الجوش وادر زون يعني закон سنة بدأوا прямо الله خجع بات تطيع نكاح داش والشتر دخو هو تاع دز هم شازن هو هم يعتي دو بوختس تيجا بويمر سنة دي قوتش داش بوختس يعتشتر دخو полностью, да, полностью الله حلوة вариант я чаба вот тигр, да? خير يا بعضك دو تشاح أبوش إنه ما هو لتر он لا даже виндета садим сацевин до хочу хума эрдош стагвать я в кусты сразу ну проблема вот что тебя тревожит, что у тебя за проблема? Как психолог, Максим, что тебя привело сюда? Да, что тебя тревожит, что у тебя как бы на душе там. Вот я как психолог могу с тобой поговорить, стать твоим личным психологом на несколько минут просто понять, что вот происходит с тобой, что какие у тебя негодования. Söga karenovatjas, opušana karenovatjas, vidēju pečētoš, vai vieki vikooli. Bādēk ticoloču vācins, ličīti,
Удачи окцовшек, опущено окцано. Опущенный во веки веков Аллах воскресил во имя Отца Сына Святаго Уха, Святаго Педофила Мозмагии, Лахажоха. Плюс 32. И худобо, слушай. Так, свободно. Ашли цук ша дегга. Тухал. Тохол дубу. Тухал. Не стоя зуат. Тухал я зина. Тухал я зина. Ну ладно, так. С ошибкой, слегка. Маду сун шу галдойл нахду. Ну, ёлки, гал да будина. Нахче махил баш, что твое. Петушица де боя, нах террору призывает дешбу, Табио дегнах слилар, табио хумнеш, вайт. Цато, что хумнеш, Naja, siehe die Kirchenberg Schwerbosch, die Hunde stützt. Foto mit Hand ja durch Galoela примерно. Nach neis hostone bocacha любой проблем. Аз бога поемор мацавона цаз hostone он мачу поемор. Каяльча, короче, уавильшила свой фугас, несмотря по сторонам. А сон твой тот и вильшила. Кшенки бачты оли. Hochsteuer, Busel den Hochsteuer. Busel den самый цен den до хун дойзи хочу вали проверки это. Примерно хотя розовые очки дуя воду я действительно сучурум что из-за дойш. Еще так обл да что как вот почему ты себя вот таким позиционируешь вроде бы Наден, Busel den самый цен den дойзионс. Дуй нормально, дуй, например, зудри насиловать, вари, хайнуот, что на мостах, вари. И жизнь опять, что четвертое, дойзитецун, бэч, сразу моя есть, хайтецун. Фазцен. Просто еще дол и отчури уосал ледер и биохумнеш. хотя бы биоду элдатесин сучурдикум хайет ихум да дуйнал дуйхашт действительно ажал херцендек ду хердикник хер эслиелорду хер эскоболду хер биохалю цэцэ кобол майелаш таммо танна нохчичун хайгер висет да хайгер кайкамба вот суман дуйнал сажим хиятам буйхаучи Deutschen biceps da alles ist so уже irgendwas hoch in eine biceps gehen. Te boter bolsch goed te boter schwarze ja. Allo, te baait boger, te baiter bude te baait biz 444 hadis ya sa boer muslim chwa. Jihad te baait megshdu. Хоте йовитвалом це со. І око бара шуламаз де штат бо гор хоч штат бо шумеч дуелахтах ад только бо. Халал зен хомеч вочу гойтон айчтан опушены. Ялх айте ай поэмар хадис я хоют гвичиг. Сом ей шват дина. Действительно, горнах цакиет шон хажал хо. Цадала джихадан плюс 32 почур стукачок, короче, призыв сейчас сандуица до. Осуждаем всю вот эту петушню, там вот эти религиозные петушиные предписания, просто их разъясняем. Во-первых, джихадан бухтюан, титай нога, махка. Раз, один чур эрвер, первый момент. Второй момент. Ханагасан возраст твой, пухда говорит, что хадуил масерги полностью дакайкан. Ше диндол амаран келцаван, что он полностью дадел ушая. Этого призывного возраста цухай нахиллай, хоть дадия цевелай второй раз. От бончуа уже это на скриптидин хадис нагдат. Is a question, other no.
Дальше, короче, кефиш болчик хавен хаиш вуха. Ялх эйт, четко. Ой, ковырять, дечкой дубха хайду тига. Ну, вайн, хабил галдел, вайн хуш тол. Ялх эйт, то вообще камел хатса дует. Диш, уже диш, да, это уже поем рыба. Хадиш, вообще, хадиш даже, цадуицуй. Чисто ялх эйт, что тик, полностью тоби инцит ксан цубунчур эхос. Кефиш болчик хавен. Цергар, церя, бен, церя, найкости, бен, церг хайн Deutsch. Спасите, помогите. Европейский. Да, он надо Бог. Он это, что Бог хочет. 21 глава очищения с помощью камней. Сахар Бухари, 155 хадис. Царь Илш, Хабусов, Бежер, Бог хочет огшак, бахкан. Розна шаузона. Александр Папс, мамс, хоз хавали нуй, хозашт, халқина хошт. Папси, мамси, хохта Адам Хердайцер, тихира, да, белдела. Тюан, короче. Нормально. Дали елак витруется, дуезул эл. Папс, мамс, хавали ней, хабех кандоч. Хуза, уже хузашт. Родиться, дина, или бердолш, короче, хузашт. Хилаха юграс эл. ريسك شتوى إسامة توحيد دقيقتي شنصو دين دقيقتي شنصو شون شادك короче до изнахинц сочо мисс дин дقيقتي дохуйтне цулт я ты не можешь здесь оставаться, то есть ты должен переселиться. Вариант, конечно, вариант. Хадейн вариант, я церкус хабошена. Цадос хадин, закон хадин, бепуса ахечвацун. По закону пускай члушвацун, европейский страничка. То есть, когда у тебя угроза, жизненная угроза, ты тогда нарушаешь, и поэтому вот международное право, оно позволяет, то есть, человек, который на своей территории подвергался политическим преследованиям, там, он нарушал закон не потому, что не уважает законы там, стран, границы, а потому, что он спасал свою душу. И там тебе позволяет. То есть ты сейчас в таком же положении, точно так же ты законы, дозы, нарушить дни. Даже нарушать даже более удобнее духом в Афганистане, Мавритании, даже визит уже сдаться. То есть и отговорки, там нет вообще никаких отговорок. Он как Тузик говорил где-то, сам ищет, что он в Афганистане того. Ищ пять бог, и хукамелду. Ищет. Да, $30,000 хилчами, меча на оиш. Не, му ищет, худин ищет, я не пойму. Давид консьету, а что ты это ишбать? Бахкас, это она шишантиха унари, хухиллахун, иштаху. Ja, zo'n badek zijn ze dit zo'n in ze uit dit zijn zo daar. Als er dauwen gaat, alle die nog die is zo'n iets ons leren maar bussen. Hoe is het eigenlijk dat tag zo je zo. Deel dat zo je zei je is meer. Ja, wat meldol, hoe man te hola poasvel, liel що gaat, уже тапел, атавие що вистахал, ела, короче, мопал борба. Все, это подойля, косить деш, все половина бе, бусул боится. Эйч, короче, смотри, ну, цажимма ишта духовность, целема сума деш, вообще да целая ишт воше, ишт далил, ца проблем, нет, раз ел, ца фильмаш, Шодинчур эр долг, Шодинчур эр вахтарвар, ничего себе бош, да? Чучу ахаладзал, чучу эр мох, зачуа цееш чу, нохче ца оац дыня. Нэр вац бало бог цанохче дыня вац. Нэр вац. Аста бог ваде де шогер. Аллах поэмор бог. Я иши ю балабол. Я хоршу балабол. Шеш бузал бубош лиш биш. Цапца хадж диз. Уж толк цаузега. Не лака Аллах поэмор балабол лириши малдиз. Я шешу алдиз балаболш. Это эйчка адишка поэмор Аллах вош бат бо бузал.
No asti huntu asti lähtsä so wat sahla wat da mo asti loti şu hundat şu nah hundat şu вообще zaata gonca yol şu ti las da Allah ho poemro ba wat so buzol ba ta gonca yol şu no sen zelo zaliji şu apuşun yol de şu arbo tüno qiran adain khachi elnashin lila şu apuşun Цаятак лауреат шуну ата ишта пушинум состоян лил рёкша ну соном майстец ишлил нервоз лауреат голок hat hanen habos posta no adushu haba qandaba do Allah et orgbol nagar dukshun sa golok badak daditsen damurus shu любой чунга координ sonar san no do di dochun hasite di nen washar di sunt washir di ونادين دي بوصل دنيا حبوصل بواتا وقر زود حياة قيزي ودعايق إذا كروشي يول شو أسنا يوعنيت وصيت ويشات إنه بوصل دنيا أزيالن ميات يسدا سيالن يتون داسيت كي سيالن نوقش بوصل دنيا زود يال وشات بوصل دنيا تيوي دشي ديگر مخبوط يويتش زود سونا وات تصون داقين مسيت مارشال دشغار الله ماستا شو دواخ يتو بوي Маршал, это зафоне авегвао, амок, да. Смотрящий за миром мукает, важа. Мадем это Трамп банухашем. Иран то глаз. террорист war да. Билет моди бос, пармат уже координа. Да, за ночи контуац дела, чучуа дела. Ба дуй так. تجوا وات الدنيا والمدينة دقات ناهل وعايش تولش تدعي زواج ساعي تروق حي زواج بويا ميل جيتشيو إذا نان حي دوخر حدث دالشي بيش باتشا شو بايم روشية داني ناني ألج صندوبو عيا وبشي بيش بات يو سوق بوق حسين سويش دينخ ودايولش داش دايولش شوخ سين حالخ ماس دينخ سويش أدر إن شوخ سويش شو بيحك بوق شاي دينخ имдита ся заблокировать ваш гирио الله هو قيل الإنسان أسوأ تمرون جالو داعت نيرانو Серьезно, 3 апрель хочу, я школу, ودي русские я дальше это Вообще. целый камон сразу думает и я больше аж больше да сидит царзла больше Сразу съедок летери вам, что элла уали, красный аллет. Дез гам моды, за арбой мобы без нах. Не, дез гам дати любой камон, целый камон, он больше. Нация хохочен, абадеш, свек хачем, нация, я цели же, это сброд дери, но да он дать, он дидесен. Беш букоше, но кам, му ола, шаде кам, хай. Hoka, короче, и паспорт, хотя бы ночью-то что олш, да? Декца до, нормально, уже это нахиец уже здесь до моле. Нахиец малолом, зачем тормоза шли, лела? Ручник хотя бы и с тормозом, а хочется ручник тоже, чурк штекарилш. Адуг метр ол адуг чамбоч ол атах та чо халвер ват та Поеморсон олкас поеморс модер ол шо ма та ол поеморла метр ол та ол поеморсан он та хази со чаша де он я дing халат бош поеморсон وي دي هنا حالات شادو عملت الله هنت عن ميت بوال هاي كوارت بو از الله خان جدا مو تعاون جور مو ثاني تعرف كم يعدلوا المدات ايش قناع داش سرقولي شدينا على تعيش تم ديرتش وين ما واحد تعمل وين تشتري يا تعال دور دا تعيش تم عشر الله ما استوى عشر يا قرو يوديا جروبي شوارع ديش تك دو تنقل دور دو يتوه مال دو تك شادك على بقى هدو تنتا
Да, да, сводия чё, распространять. И дон, а еще бо. Хаве, человек долит, что хят махуэт цар, هما داعتري يعود عنا كسات سديش طلعي هما داعتري مسارة كسات любой динан هم يال اوچنا كسات سديش توي любой динан هم اوشوك يدين критиковать дяшوك сразу عدك بورو دك شو هروخ بوصلنا ان شاء الله. Приветствую всех. Приветствую, машаллах. Такой вопрос. Вот каждый мусульманин, как я понимаю, должен стремиться приблизиться по своим деяниям и прочему к пророку Мухаммаду. Правильно я понимаю? Сунну соблюдать. Да, но он должен приблизиться, да, вот к нему. Мухаммад пример для подражания должен быть во всем. Да. Во всех действиях. Такой вопрос. А это где-то написано вот в Коране или в Сунне? Это единогласное мнение всех великих ученых шейхов ислама, что каждый мусульманин должен брать пример Мухаммада. Да, в Коране есть это. Мухаммед пример для вас, короче. Ага, это надо искать, да? Мне уже самому искать. Еще хадис скажу, глава очищения с помощью камней, в котором Мухаммад говорит: я подобен вашему отцу, обучающему очищению, то есть нечетными камнями. Да, короче, пророк учил, там просто у одного спросили, там приколнулся, а правда, что ваш пророк вас учил даже очищению, как в туалет? Да, этот начал рассказывать, полностью объяснять, как даже показывал, что делать, как нужно подтирать нечетные. Короче, приколисты там были, вроде меня, можно сказать. Я бы даже тоже ради прикола спросил: а как вы, короче, чистите? А тут, короче, с пеной у рта начинает тебе объяснять, как пророк я учил чистить фугас и ложиловку. Ну, это ясно. Вот я пытаюсь понять, вот это вот результат веры, то есть это в Писаниях написано, что надо быть похожим на Мухаммада, да, или это результат религии? Да. Путин, президент мира. Иншаллах, Путин халиф всех православных мусульман во Христе, Европы и России. Да, написано, дружище, написано. А вот не подскажете, что я сам не искал, какое это, где вот? Или мне самому лучше поискать? В ключевую фразу впиши, там тебе хадисы, аяты, все высвечивается сразу. Ага, хорошо, спасибо, все. До свидания. А еще лучше у шейха чата GPT спроси, он тоже шейхуль ислам, новый пророк. Костецкому. Новый пророк ислама. Костецкий даже объясняет, как нужно чистить прибор. Нет, Костецкому нет, не такие вопросы. Костецкому там сколько раз можно там пукнуть, как переспать надо с маленькими. Он объяснял одному объяснял, как пророк, короче, когда купаться не хотел, чистил свой половой орган и ложился спать после вот этого интимной близости. Он там прямо рассказывает. Прямой шейх, прямолинейный. Ну, а чё, нельзя, что ли? Ну, а чё? Это религия, или стесняться не надо вашими грязными мозгами, и вашими грязными мозгами надо. Сунна надо. И имам Шафи, у него мозги квадратные были, по-моему. У мамы. У мамы за пазухой. Ja, weil es einfach naja, Jodo, Lechko, Bombos und Dukunat, вообще, ему, вот я здесь, каждый чуна номерш. Лечку вообще, что дух насеет, лечки амадису. Ще бакфут, волс, а уже се ищаем, скопировать теж даже, уже за язык, варда, что папки нахоста, да ежу. Боже. Седьмой век. Им дита, атан таспир, дехни, Аллах, алания.
hep şey nodiyat tasbiyat now. الشباك الله هبوشات الشباك هبوشات ميل دالوخسون بولنس تشو هاجدر Anne goyo aja goyo. Otot goyo. As bogan östüyorşoldu Allah değil sağlar çoğaytan paymak kurucu şarlatan halar öyle değil şurada değil muğlat şimdi değil adel lusu öyle işte halatsa öyle ne yapmaldık ya da bu yüzden işte adel lavuş Hava plastik. Sonuçta aklı. Soğuçan iblis Sallar voyla koşa. Soğuçan iblis öyle tasdal Motor do ya arkadaşlar makası Zabadi şiil kaşçuyla çodir doğa boş mori senek şey Dakika değerli çordon. Sig dakika çordon. son şu telefon yıllar neyse söylüyor Rusya hodomen dost düzer düşün On kibaç zamanı yok kariyatın blok yok kariyatın. Atatürk sam te beton atjezduš latot ili observacija. Сказка так došla Atatürk latot ica üç. Haltija, te beton jättim var. Sundo armatūrā sietkain. Tak, co te olien, te beton zivata ust. Airu atso latboa. India duženi ginišu, India sam vagoru, ucerzu. Ali, ja znam, Bože, izvedi. No, boa, ja znaš, vrca, a što diš da što depijaš jege i triješ, Bože. Jegor ili šišu, da je sad dapšaj la, da iš bita udoš. Što samo odelčane. As razrešeni lokšom polnosti, da šajla teates tijeku, za velđul, ja sam tohol, dama dujaš za da razlilo, bita udoš. Конечно же, что Masih şöyle короче, да, до тут оценишь на от айхайти. Це вайдейшо, приходить чатка, но и холодсон ала вайдейшо, что склепщу абекни, да, и все равно, просто цаганец, что бы кто бы не говорил, вай низ онка лечь, и вайдейш, понятие, что ю хадак ди, что кой хондача, адам дерш, ну, мили эрдем, адам. А дердол, адмо, Din adam dat zo'n doorsto laat do zanimatesh. In nis dat e wadesh en khitna in nis doti ilar taum doti. Eta debilsh. Dan soort dwidish le wadesh abuilers no serono khran ele postote wada hada hadela ist ayed lo bocht dit stadol bo doqar. Bu sad dinamik sto bo tafot wa yo qarion qari dagish men megsto Allah hu meg bo khal hongur doqo. Nu wishta id waidesh borg ba nis bo tatak tayol khanu. دون هقيل بصدقنا دون فتفة حق مكشات يا مكشات شيخ وإمام وفتفة يا حق أميك إجوهم دون باش فتفة Бешнах, короче, вообще там движение слило мекштата шейху фатфа эльчиш зывчат чувал расширение вселенной пятой точки омега дуяч и тамек и чего движение, короче, да. Ja, selv nok seg så kashloch ratsagubs så kashloch do metig. Så jag uppkästem toalettes i mela lokson. Och där så rasa jag åker och tagwa. Så är och met kitar och Peterson. Alltså så det väl stå så sen matte så så ne dock och la dock. Santagen Peter Boxen. Kan man alltså är och met krokson och minimum bas. Šo poemar se meče na atviršalai, da se atzaoš.
Мандейцы, мандейцы, абсолютно. Легко, вау. Вот чурок мелота. Было баглия, что говорить постоянно. Массуз мек что есть. Има чу, има чу, эргуа. Шмаг уйти, шмаг. Это короче, сейчас вен махруф сой динчу вен, сейчас динчу вен. Копа быхил, я по аналогии. Масс шансы. Короче, по аналогии, вот, и сядь и использовать вещи. Бусал дня, шедик по 3 раза. Ну, когда попыт юкцем, динчер эрва, короче, дельта антитрол, короче. Санен, шашилю, бэца, чудо реалировался. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ekber. Эпштейн, Экбер. О, профессор, перемать. Это выключи, вообще выкинь его. Я это 2 дня розы дал, не 1 раз за не спел. Короче, вообще как аферист. Вообще на блок сразу. Без билетников. Казацимма. Ik doe zo maar zeggen. Жизнь прошло. Atsimilvaris, Trumps eigenlijk, wat er eerst zo is, Ben Samal, eigenlijk moet je oorlog zo zo. Moest met dat dus eens. Буду из. Трамп смеялся, Бен Салман, поцелуй меня, Эл, короче говоря, в мягкое место, Эл. Опущено, короноватую, но... Ишь, скажите, ко нас, походу. Такой обряд. Сам и буду им гундел. И хинцал зуол штецерс. Ну, ишь официально, мол, штатов, ишь вахен, на весь мир. Поцелуй меня в мягкое место, Эл. Ну, по-грубому, мягкое, Эл. Ицакерины зубами баштал. Хадис, гучте латицу. Терду гуштелчил. Из-за дикта, что Трамп дуешь, нет. Так, у нас уже время, короче, молитвы. Пан пропан. Давай уже. Где наша гармошка? Пан Чечиль, ты тоже усы носишь? Или у тебя пасунни, короче, выбритые усы и бородка?
Ван Черчилль вообще молчит. Походу уснул от передоза. Так, что у нас здесь тишина? Давайте какую-то тему замутим. То как-то скучно здесь. У меня пока шумно. Админца видео, он дела под рукой замутить тему. Задай ты хотя бы какую-нибудь тему. Тюк лом, мать, халвейролш. Тюк лом. Давай, чувала, захуй. Tøger blammer, besøgheder, at Allah løm snart, har opbussen tidsfælder. Søger dog om jeg vil lære her, det Allah var mogen, mit sein walkich. Så er det en jihad, der er del af et en bukser i spirmod, ja. Kontrol atterbar. Østbøller, bare en anbord, atterbar, ikke bare. Hoş koy zor bir yakış var. Hoş вообще так даже диться яхтуш. Дам os диться дучун дiri. Просто еще дага духа это яхтуш. Это даже не дайну шо. Вот это собор да, сейчас диться яхтуш, не, это халкуш, но что молодой, леркс мода бош. Шо опушен сейчас будет. От бетиш это дуэзл шедиеш ама бах бетиш. Бал иш мит шерқуер бар. وتحجور تعبك لين حلقة يتدوش قشر قام شيء ده دق شو هرجودين دار هر دح شو نجوار شيء ده دقتي يقدر هر دح شو إنجوا مرات أعمله شيء شو عليه ليش إنه دين اتعنكر تعي حاجة شيء أخي ليه شو أتلاقي خي يسوع أتخيلتي قام دتش قام ما هي كده شو بدل ريش تقدر بدل عشوق بدل تدري شيء Also, das ist ordentlich Gaus, hat alle gedauert, du Stroh. Да, как раз Шахтер петухи шаехкин.
Мультикультурный лозунг. Дуплес, походу. Секунду, трубка есть еще. Секунду. هو قال له هو خرا ودر لقد طال صبري وما زال بحري عميقا وهذا نداء الغريق كأني بگیم دو بعد پستقیت آواشا دک خوش مدایت کنم اصول أيوة وسمشي يعوى غيتا شيشي ну не все там так. На самом-то деле дик оалешин, например, цана хор плюш цигада моденец, а шичи гёгите хайо. Это все шичи гёгче ваде, это тючм ход, там шин дикас хис. Ну яхчи инс беш хачи трабеш ханс хрду. Туда же даск ахцахум хла ханс хрду.
شيء تأخر بقش بس دم دات إنه إشتغل например بيشتو يخرج خلامي جهردو شيء دات آخر دو خزانا جين خدات هذا قيصر دات بير تعاهم دونش خدات شيء آخر دو قش وجه سا بروبليم خريات بسون Действительно, дик лайфхак, Кюша. Нормально, что чувак. Цан семья чувак, что размножается, дашь. Короче, на месте. Йоз ах, пионе. Татош. Пионе. Ира, найс, ах, что. Нормально, дик движение, это. الله يا محمد رجعوا Законно, бусал вежебом. Хаз иман, штака, да, цунцанта. Вообще, кино, что лучше. Hoş melo beşbu. Bizborodu beşbu bu. После чего? Мол безбородец. Сулейманова отсюли. Сунцан опыт отсюли. Всего-то все тера уши и квалити. Безбороды Сулейманов мегитет сунцан. Что ты говоришь? Безбороды юка махрам оч.
خو вариант умачвать. عنها شيء واحد تعود بالك بيان بس هيك واحد تعود با ايش عجب مزنجلته مستنى انا مزنجلته وهنا انا شادته يعني معقوله هيك ما يقدر يسيطر عليهم؟ ما اقدر اسيطر عليهم. ها؟ ما اقدر اسيطر عليهم. زين من ايش وقت ليش وقت تشديهم يعني اول ما يقعدون لحد ما ينامون؟ ها؟ اي اول ما يقعدون اشدهم من ينامون افتحهم. Амду мой гид на ближайшие дни. Ему 33 года, ровесник, но у него уже 4 детей. Жена у него одна, причем это его двоюродная сестра. Еще лет 20 назад это было вообще повсеместно. Все женились на своих кузинах. Сейчас такая традиция сохранилась в основном в центре и на севере страны. А на западе уже такое не встретишь. А в чем смысл этой традиции? Сохранять семью цельной ради защиты? Ну, это очень старинная традиция. Когда-то мы жили племенами, которые постоянно враждовали между собой. В конфликтах все вечно убивали друг друга. Ну и женщина не могла выйти замуж за иноплеменника, он ведь, скорее всего, убил кого-то из ее родственников. Поэтому, чтобы не провоцировать новых конфликтов, женились внутри семейного клана. А еще ты пойми, мы тут живем так, что не видим много женщин. Наша религия не позволяет нам знакомиться и общаться с ними, узнавать их. Вот я вырос, мне стукнуло 25, пора семью заводить. А я ни с кем и не знаком. Кого и как выбирать-то? Вот сестру знаю, она хорошая, на ней женюсь, значит. Да, тоже удобно. إن إذا بسيط كيفيش قدرش استنبوسو بين شرق نوعش أدمنستراتينز دارا شعار شرق في تواشولوات كيست وتاوتس كذا كون نادوك يقول الله خيرشن بريتوريتش داش بسيط كيفيش سواخش ولا اللي أبوشن تقول يقول أبوشن مجاهد يالغايت بيمر الله يالغايت بيمر حديث بس لحد يا بالبول لي الله خير بيمر يبعد يلا كيف يشتواخوش قد نوچو شوشابوش يوش كيف يشوا اي غابن نوچ اي غابن سك شرق واتو دبوش تعدلن اذا دلش ابوشن تاع زون تاع تنقبويدو هما ذكرت دوتا كبو إيدوش تنيس تالاش يهم بعارش أبوش مش تان أولاش مش بس نواني أخبص بقى تعديش ليلاش كدولش تعديل لن أوكشي قناك دولش أبوش نتولتو تاقا ما ياتي أوكشي تعاهم ما ياتي الزودا ياتي تاق ياتي أبوش يقسونهم تدوتا كما أرضي إبرة دبرت مو بيربوي سالتاني دوي قربا مكشبو نهبات ناخم ياترش أبوشين شاد سات برت وبشي تار خوال تيش مقدو ورع دي شيء تيش روات سو تار قاقوش الله أخي كما سوبريات دعي شيء وبشي خو يونداش سي بايمورس إز الله أخي انت أحبرام إز الله أخي باز ولا دوي بي دعي قلو شي كانت قويسنق كانت هالشي بريوم لايوات أسبو شوبات إيبان زيد خارسة الله أخذ دوي بين عشيكان طوال عاي وأمكل شماسيتا تريد أمكل إتاع يرون دائرة شو جاو قيعتوش دين هردو سوئي ندوناها نوء الأخوة لأنه صلى الله خمسيتو ودناها تموي سين بوش دقيقة ميلش نمو تراح كروشي كسنا دائت النعدل الآيت دولش придержи свою жену при себе Божьей. Дежу, ехал лоху, оказывается, 33 суд, 36 ай пеш, нюцкол кочу, она галашу находится.
Из Шазена Презиоча. А я болтаться, что Аллах Бог, хоть Марио, Езер. Короче, Зайна, а шея, дух да это. Просто, ой, лишь что ли. Говорю, прямо Зайна, да, это дух 36 и 32. Цвилил, да, Коране всего единственное, одно имя, Марьям. Да, ешил-то. Да, ешил, что... Женское имя только Марьям Бог. Кстати, я твой. А что ты хочу, что это лишь, я требую это, банкета. Сушини это чуаючи, поэмори шичук. Похонец алкоча, ленцу Аллаху Бог, хотин Марио Езер, укошаш лайхлю, что опушенный Марио, мастячинел. Оказывается, орша, похон это дали, поэмори гигиту шалар дешева. Покар Богошт, Аллах андагдена. Это, прям 36-й Бог, прямо они хотели, чтобы ее отнекахал пророк. Гергал наш был, он дейш Аллах, короче, лучше, вешикат, короче, Иоанн, неках был. Короче, Бог курт, Бог чешва, ешиш. Просто ده زينب حيخوا شئت ده اتنق الله ولا مزحق واش ده اتندرق وتصعبون أولو دوات دياتي لا مزحق واش ات ده شو بايمر سيتون نتس الكوتش يلش يوتونجر حيوق شون ده يقرأ او يقتر او شون يور اعداد دوق شتات يقتر عيديش وابوش شازول شوش مو خل شو بس نت ده تعود ياشن تجش علم دول شيخ علم Почему истрировал, что это? يا أخي شو يا دادوكش دو أزو يا مهيت يا أخي نكش تاس Полоцкий хомдошони кафирский яды ночи яхи вообще мечта особенно. Аллах запретил стесняться. Около цатиша, но птица улвоха, чистая дальше. Что дальше, а какие-то нормально дуал, дьявол здесь. Проводил, зингайчо. Олета дождь, нормально был. Так больше могил, что цацу и улица нормально, Аллаху Бага. Нормально, до цели цацу. Тамилиард, ахмилиард, юкшу. Сейчас боржа так делал, что алитиш, что гол аусиш просто. Нахуй вот сумш. Если это сура союзники чува. То чува ленуешива, нениши, девиши, шабешки богат меч, бушон бусобня. А чё ден инцестия, что воко. Позах, короче, уж сонде борщ, так волцебич. Это, сейчас так даже цемич, улица, хлыш, сторож, шоке. Он да чокан, жалебо, бомекш душе, сейчас. Дер моел, что ел, дел да я, что поел мартаг и денел. И бог, что дуня, да, со я, что поел мартаг да я, лхом юкшон со. Шие дейши вацан иженел, что поемар яц бог остаг. Дел да яц, вообще опущен юк, что поемар. Суна мне еще не мухела. Что нравится вам, не нравится, это ваши проблемы, том со смайлер. И мой канал, я шукса, а опущен, есть хайаз, мон газета, так делается. Вы что, что это? Del da, trek mogilso zu te yuhwa. Trek mogilso, shqiqa mealdesh, estan met ya khazita.
شو بايمرال دعيالهم يقشون سقيقة من شوق أميال داش تناخذشون شو بايمرال دعيالهم يقشون دايتش سوق أميال شين لو ريتشاكستان ستير تشيرت شين لو تشيرت سدوزل جلا после масла شو قيحكا بيه последний пидорашок شو سوق أميال يوقت دايتا إنزين قيش أو دايتي Плюс 32, أعوذ بالله. الله воскресе. صبو هاي شو نزود شيء شو قيته تنز ميوض إقامة وهنا هذا ما يرقم صدا وقت صدا إذا يا حدا يا حين إبرين ده يا دو بارمة ده حين ده وقت يقوم قابل يا شيخ أس بيدر از يبوق نوفشم هتي ياتي هو قام يأكل وشارخوي واشتو ميركل أشيء ولا يخكل ولا ده أبلودك ديل دا أولتر دات از عين دا ولا عين وش ولا سسي نانس وش ولا از دايلهم يبوق قابل يا شيخ ميلي لا إتساندغيات شو تيخوتشيغ تسوغيندري هنا شو بايمرس ورخ زودايلش يالينش يديشوا ورخ زود بوايلش هو قميل هرهوي وبشي اشتو ميركلوتشي سون خديتسنر غايون قار ابراهيم هم حاضر تسوغين بغول بايمر مصر короче يقن لي شو تسموش زود تشتي على نيرتو بو باكيكو ده خلاص بو ورخ زودايلش يالي برستادش تاجاتشو ديل داياتشو المول شبوش شو ولا حين ولا بوخس تاج بورجا يات تعمول نوتش قوما ليش اديش عينيو ترجين هوشيا تاجات شيكابيك ماخ بات ابوشن يقور مول هردين شين دويشا نوتش قوما غلي قوما ليش اديش ليلش تاجاتشو Дочен лица покажи. Видите, это лошадь надо на что условно эс больше. Да он дочь. Надо تعيش يا لمي تعالى ما جاتها إيش شو بير هو أتجور كيلو شوفوا как ты можешь это вообще الله اللي يروق الله اللي نق الله أنت توتر أزي الله في بوقتك بعيالهم إنز قدعتك إتون ماجنيول شو الله يق بعيالهم ترون تعلم ذلر شو أبوشن ترون تعودي شو ما ترون كلا باعوك قدش كونك إيه دوش ريسيات بيتسول شتورت إيه إتنا جرتجع خو يلا بعيالهم يقه إتون تقدر كشيء دوقس واو يشلا واو أكشلا واو ألترون دي دكا شو واو أسترون دي قلتوا الله ما ورا الشيء بخانوي سماتريش واو أبوشن وشو بخان يا حال تولر بش إنيس إلرونا بوقتك تولر بش بوقت يا حربوسودنا إيش أو نيس قميل نو عاديش تولر بون أش تيلا تول بعد بيش نان بوقنك أش تيلا جنزي بعبلس بوق هرقوم طرف تيل مبلرشي تول شر ما تيل عربو شون تعرق يو أو تولر بوبو أنت هيك بكم در وتقولش ما داكشن مثلا عيق تعملت أعمل بوزوتك تقولش حكا ودنيا دا روزنا شاجن أول موت شاي ده أياش ما تيلش ده شاي باي مري الله يدعى ماتيل اش تول او دابوق اش تول تون قاردن شون ده دابا شو تيلا تول يود شايش первый нападем на кафиров первый будем их унятинку секирделет и бит тول يود شو يقميل شدوي пидораш Astopela 32 плюс Аксимус, Аллах воскресус. Шо опущенный йод и камялдой, те хар туэлэр бу. Матил иш, делаш матил. Хошто ют оголкан вох. Царница гойч тела,
هاي شو هاي ملو هاي لا مشتيل هاي لا كبش هاي نوك حيق تدناش داش حيق شوح تيليش الشي هورني شوح ناغني وعمتي العرش Svobodne mušrik hana hošta. مشتيل شو جرا Tjekwa, høyek båkas, har tøy gets båkas, sinns har jeg skal sitte her så, høyek du, det har åhtueler bøy, schon, كيف شحادوق تور تقدو تيعد دول يو يلخ شليل شو بوصل نحت أنا عتيز بو شو قتوالة تربات شو دعكت شو هيت دو حواجرش بوصل شارتولش بجوش بيون شو يتوقعن تعطاين إيش ديو نير دعياتيت شو بتيلا تعش نبورم دعياتيت يو شو يلخ شليل دنيا نبالي يولي مليون ميودي دعيودي شريبات دعوة توش دعوة شاتيجر يود شو Allee, hins شو تعمل دور مرجل يا خيسو ليتو خنادين دو سولي قمال دات ليتو سكاجيل وليستيكي مشي شو هوش كوارتن ديك دات مويسن الله غنت دادل وال هنس هون قاعدوا على خو بروبليمز هو ما تشاو هو اشنا تو يحشلي شو هدين تو تشلي شو ما سرجع Le boy tan kefiren te yo do so tay do te zudri nasi Ne habis barode uy. On sög hajat meg вообще yetim boli on sög mo ajwal litso Şuna habis barode mo вообще palma boy. لا صوم وعروات اقول له اخو مره موش انتو جواب دليل مخرم حين مخرم خويز حينك خويز اللي تشنك خويز شو as bog شين اقول له تستور جوج تاع ستور اباست ما بوش شو نقول له تعوج صوم وعروات انتو تعرف عنك هذا بتصير تعقل جواب دل ديزر دو بو ابره حن حلقه لوشدو سينا لوشدو بعدك ديش جواب سينا لوشدو خو جواب دي هو سوق ايش سندي تنال ولا سوق اعطى دي شادو عباله تابو يا خو والله شو تشك حن كوال خو شو جواب ايش انت خشايا صوره كثير خشايا قليل شو خو جواب دي شو ساعه تخشوا لا تخشايا هو يزني اوت جواب دي قيه جيره لا غاستر ما تدور جواب دويتي راديو تشقيت شو هذا زون يا اخي Djupte bort da var siga apusheniyor. Ukrayn şu da var siga apusheniyor. Tavi şvat soqar. Yeter gist tan qamek bistul hoşbatmış. Ni vodnom обществе. И шехлебарескят. Итун трудит диес zu eurkol. Апускат яш лела шуqosh. Итжуч ит украинч ит гасqsh. Hallo dulu anta do luboy qamo apuskat yoqish. Aosh noqchi bosh lielsh moy idu noqde. Shash busol bio alish noqchi dutsa bosh. Noqchi khil khatab tag khil moyez yo. Oqar haol isht poemor ar khud. Ну это хунядинги еврей такси, это хунядюкти фукти написали, это хунядинг. Дейр моего швил. Шо дюзал шахит. شو بحكي تنبول زودري بس عم شو نحكي معترخ أغيت هذا إيش شو بشيء زود خلا تاج خلا وترمات شو ولا حاجة أتبيز برودي شونك حجر وفشي أباسنا دوبوش إملوخ إمام شافع سيلدو إذا حد الله مستوات وشو مستوات تعديب زوجهم استحشى دو إليتو بيزبرودو مالشي كاتس كروتش إيد دو إلي مدرس أكتر وقت это зучен чул ёх соблазн опасно дуэлок безбородый мальчик сисер представь да
بشتش هون بوقر إمام معصى إمام أحمد ورقر ميوري بقر تشوبشوش كروتشو إيجو ولا دو حجة شيكات دعوة تسوي ساعة ولا هو شيكات يعني دعوة бош موعي شلون خوكم بقر تشوبشو ولا دا прямо إتس تعمل بوقر الله خواتو دو قير إزداد رأيات قير فيردوس بوبليشن دو голубой дом Аллаха. Чуть-чуть прямо, что-то в Сирии Бог, взгляну на них, они будут испытывать удовольствие. Просто представь, да, что мальчик шбуй, юный, отроки, как нетронутый жемчуг. Описали, ешишься? И буду блокнот диновый, эфир, гунядин, заморожен, подарок, целуш, замороженный, ему бах. Хуй. Подарок сделаю стич, доступ к подаркам в этом эфире заморожен. Представь, я мютится-то, лосоворон рознождал, что меркнул, чем посуни. Самеру ацерте. Дела, я ты ташят. Ну, так, и докон. Им бусал нахен, мелчой, с кефирски, шажаться, хоть шли лёгся. снаружи гуче виол шхриат сартини вой бан валитуна изум адох эйчи хадис шдицан да дин дитиш моя бинан нуат митан яхуй этун ксазы русо чо дин хомца дуйте та тикток хаяч мон Аллаху кэлу яхвас Аллаху кэлу вообще кияч ват саршай ктун гаю шай коджукте Жукте будете и цен бусул днеш вообще что запутаться дендуха Коран цер язин хач хадиш цер тикток это блокировать те штер хач вообще урхи действительно всемирно исламский заговор видите вообще курс и вот я царю жукте я царю и то меня чёдо кирдо ханс это мо всё равно так قديم تعال وز بيزن بيش وز بهنا دين شو علن شو كلو شو دوق ما ده تنرس شيء يو بعد هذا شو ده ديك نسيت درس كيف تعال ليش شو يتصندر يش شو بوصل بوصل في عابك بوصل بنت الناس جبت بلاتفورم بتيبك جبت شات شو بو تبغى دوق يدوس كروجين شيخ هقول له قول نشت يا اشتر جوا برون Просто вообще... Тига хан, царил гебнуки, шуктиш нукабу. Стопудово думаю, вообще, даже 7 октября, динак еще так просто так, да, информация, тига, и керт слабый, и чуя, еще чуя, поста, милцахил там, просто так, да, царь. Во-первых, иду, во-вторых, и жукты царшай, просто и турдах, киша, цундельч, царь غير چون شده چل چایو شن ابرات کوچو قیتن یتو چون دیلتام تو استراتيجي ايش تم نبره واشهم بقى الله تعالى كيلوات ياشيش خوشا قوما لجنا جوكت دامبو شربونتر ديروز لورا بوق جوكت ايش تم شو كروش اب ايش زابامتنا دوس ديك لوتشم اتم كاتشتو تو سلو شوكر شاندينك تدوتها إيجو إيش حق بالهولي صباح خير سويوقع بجوك تكسيت شايز نغاس قد عيرني تعيش يوري أنت يلو شو تركيتو تيشل ده تعشق وجوك تخيل شان كروتش شاي نجو ولا إيش تقدري تسين دوكا يل شوفتار دوش واشن уже кашдок швего Аллах резил герз элек. Нела, so it's каш чутоулш, it's a каш меттен за хошто я общественный. Женский, мужской, диасия, в Европе хулкош хахкен which автобанда, да? Раса гайлас дола чуя ойза до паймарсан бадеш муазмал эла нерқиячинга. It's сакаш долча хошто ирериш общественный, сон каш садолч.
صدق ذات إز كروتش تأخر يلاتن ده يا شيء لا سنس كتير عادك صدقكش يصدق آخر عشان هم أنت بيقول استوايك عشان بيتهر برتنا تاخذ حق جيلز ده شو بيتهر برس شمية ثلاث نازلازن يورياتي جيلز سويسيات خوش دي العوالة نوحشهم عنقعدو عجوش ورسيهم عنقعدو عجوش ليشهم عنقعدو عوسوي أبوشنهم شداتو تدعيلهمش إذ حين تعرف بلاد فوتشوهم أرش مستقل الشوش لو ذكر يزن قوام أرش وراديو هوتشوا بعضك ديت الشريات سو بلاست حدك أنت بعضك ديت هو عروات حطون ديت وقت شو حل دعدولني ده كان زاديت ديز يو أربعة تاتة عشان ويجدنا يلجا يعني هقع دوقع أول شو قع تقول شتول بعضك مثلا تأخذ ديز ويدايش تندي شلون الدنيا دي بيتشنا شاش تي حرب أنت على بعضك دعول شلته كنش تندي الدنيا دي سي بوسر خامبوش ليش كوارت أيام أويت عن أبوش نخله رمزان كدير والهود رمزان كدير هناد بقى ستع نخبو هناد أتير نخ باتر بعض جوز ما ويداش تاع نخ باتر إيش باتر إيش كروتش إمش باش باتر أتعم شيء ما تقولش ما تصير على ما تصير نخ باين بوير ما باترش بوتين خوي أج بوتين الخمسة يبرست على فرنسا خير عشر أبوشنو صدقنا نانا بهر بوتين بدراسي أج ألتا أستوبل أعوذ بالله تريت دوا بلس أكسيموس الله هو سكيسيوس شاشي بعدك ديت داشتو تناغ نيوك مريات خطاب لقدوش أيه هاي تانجر زع داخ قياد شو كاكراستك يحق شو حو داخ كشوقة هو نبعدو دعا القعدة زب блокировать канал полностью. Разбомбить туалет. Заблокировать витраж. Путин Путин красавчик. Путин, короче, бисмилля. Здесь тема, короче, не про плохих русских. Здесь именно там, кто виновен, про них говорят. Русские – это сила. Ахмад – сила, русские – сила, короче. Путин – красавчик. Мы любим ислам, мы любим ЛДПР, Бачи-Бази. Да, русские, Мабай тоже, по-чеченски, поздравления. 5 сур, 4 аят, иншаллах. Любим Эпштейна, пророка Мухаммеда, Сунну пророка. Поздравляем русских. Тирдадел, по-чеченски. Вот. Грядущие или прошедшие праздники. Герз халуана дела, пагал синах ол, хала арксон. Пагал сян ол, что أنا واشم полностью هذول هذول ده جويتو باقل وش المليون وين مرخوخي وقت يتوشم إيش هذا بيرتو شغل حداثة ده عيالهم لوريري يرتاح أبوش النوير وريت وشنخ ويش النخ وشنتي خواتها ها هول ما شو بعدك ديجدو Представь, почему даже может быть ошибка, столько чего счастья. Więc почему Элдол Хунду сразу штатуешь, короче, там не одна карьера, целая дичку, не одна кто. Ищется столько. Настолько вот русскими ряд ставишь. Постоянно цатишь. Тизен, herşe dolduğunu melço tizer şuayt stom büyüçhana. Herşe dolduğunu işte na nas na pali boştat. Сейчас всем короче. Динша был нах работам, бая. Да, işte tiz şey da постоянно капризничает. Дин, işte şarkı hiye tam bayten.
Цулта инсталлировал штеклы. Просто чуть и швейруш дуне мел. Вообще велши Путин так цею. Сацна и вы первый баш даягачика велши. Отсюда буш отсюда какие там бен мобайлицун. Я его он плакал, я в его глазах увидел что-то человеческое. جوجالوش مدوسوت هناك بيش بوش بات ديشن دول شلال خيط خطر بوش داتش يوم كشكوش حجاب مرحبا مساك مرشو بيلو مرشو هيو خزشن دادش اش دوچ دو هم شتاحتن حاصلش بوسا и ايش يحديش اس حدي لانچول تحسون حقيقتو просто стрессать просто отяцал. Действительно, еще Халацун там прямо сказано, да? Она была неполовозрелой, маленькой девочкой. Хинт ногче уса ауслиш, хинт само хажуется суманте. Смотри, слабонервно, вала, а там есть он лелуш. Вышка уже, значит, уэлэ язык. نه ديقر هون تعدو ديقر دايشة وانتدي لحيف دوست على إبارة حيبير خلت ديزا وخزان من داتا أسويا سير ويدايش ويكنتر وال بريبيتو ويدايش سخينا في سدموم ويكت اما تليحت سايدين دايلو بيو عربويا دالي أحكان قويش تيجتمش بناقوي دايش 150 лет он бинок да хазарш буй хазарский каганат хазария олш лацухена хазарский каганат ойдайш Северный Кавказ юг цыгаючь оттабари уй оттабари цуа дуч донез войны арабов с хазарами интешадом хасон со нохчу со бусалбау точнее сон хакяч дол дин лилдаш ворса да харум сон дуйцаха Но hins hуда dias as san bolchar hуда dias huelchiet busab na ana huelchiet hins sjög som istahjar dir dos hawar och chat taishi shadusatan ده السنش قال لك يردو قصوك اس اتش دادي شلا سن از دوچ تام بعد ريكورد ده انسان سا اشتوا هو الله نان هوچي تلسون يا حمخيت ها он сон чолдик еша язык ас и предмет русский язык русский литература чеченский язык чеченский литература нан даиша дит сенен дит دين خويش واتسانا لاس دادا تانسوش سويش قالس شينجي ها هر كروچه هر شون هر قابل دیاشو سواشا واتشون هر قابل دیاش ولا صدا واتشون سو دين تي عدل وشونه سو نوچه وشون زدل تيش هنو هر وای دين زدل واتشون تان حقاش وداقو تشونه لا صدقهم داتسون يا حق زيت عندي دات وين حقيقة شغل دين ناس سوفيزمير وده إيش قابلينه هيت 200 شق ده سوى بوصاب دين تلات أوبر زيلا مول خنوق قال ده قالوا شو دايلهم شو بوقع ده ودار يزه هو على شو هو ده إيش قابل صدين دلهر دين شامدار سخينا في سد مميك هنس أصلا قابل ده ديز على وين نش قالصه Nokče cari din došao šlilaš movac. Nokče i din do zadnji šlilaš movac. Kaže, počuva bıkavati teš, a ću lijelš, veš, просто кюрш, да, ставу, он проверки кюрш. Из-за цунага сокиет лично. Просто, что, до того ада. Да, он проверки, эй, тади, чу хажа цава, да, хадис, эй. سنة واستتان دوش ورصار ومساعدة دو كروچ شادهم آياتش إحاديش شادهم داقش كروچ استساسن وائل شوق سنة واسته بوشا برش كروچ بوسا بدوتخو نو точнее توين نيش ауэр, да, нохчалец не слушал ауэр. А нохчален да алдош, да, конечно, обал деш дать.
نوخشل وعدلنا نوخشل عدوش любой день цахум дат нохчалял дез коч нохчалек по факту. Marshall Dumasegi. Nis eldik elia hund elche. Eu deish muito et geen begnebul. Eu is bekkelche tijd bekkenische is lul goe gergeluhum el bekna bat is boogstantie. Zachas bekken bat is ermeshse tershse bekken nachbush. Is katja tani dikitsachil ili we nochtje do el tawe nochtje el join. Tawe el git ser shu nochtje do suli do terk est was sachilla. Ser we nochtje der el tawe merste bekken el git shu we dozni. We dozni khitat we dozni katchot is ma bakker we na tikatchot is we tikatchot nashin khitil mayat shu nochtje do was ملي الختي شوي الدوي سلام دله ويتاك وعليكم سلام ال تخبصوا دجني ساعات يا سواش صوت الملك واحد عوي شله شنك يلو شلق تار دير خلق تان باغم هاي دبل بي شلقها اكتا ما دو تار هماك اسكر خوات وشله يا شي ازر خوات ور يا كو ازر خوات ور نوخشي شو املو خوات وقتار اخو كرشش حديش قاديس ما ديت اش زودري بيش نخبو اش زودري بالواش تبو نوخشي شو ات نوخشي شو لوختر زودري بو خزنيك لوخ اخ تا نوخشي وخشي تا يالو يتش ات نوخشي شو كرخ تانك يالو وقتون جيرز ديلو ايش ياتون داتو جيرز ديلي تاندو حلوال نيت خير بوتون جيرز سليل دويت تار اساليلي نوم دو بوخ بولجا جيرز ديل دويتش دات هندج إيش هوشك كتو ماخلش إيش حلاك نتكر بوأخ شوي دايك شين هو نقشي وق هو الهور شرع حق الله تعباخ ما أرمي قابية شو تجعيش خوازر تك أحكوب شو الشاش قحيك بحكن بات إيش باش ما شو مشيلو إيش أرمين قرنزون شكا أشبو إيه نح قابدي شو هو وات شو تان حلا أكمالر تانيش دايا ليز أحكينك ليز أخش دوا هور وجر ويشوتر ترودا سباسوب ده تجويدو قهويك شو تجوج وجر وتر وقت تبلوش بجر بوا هم ده تاجر هم ده نو قهويك لو شو تجوجر وي اتون يرهور شرح تاني عندين شو أخش واحد الأول حوه ياتي إيش توي أقوى ناخن إيش حبك مو بحكن بوخيش إيش هو ناخ بو جاجن تان جنا شوين جنا بات ونا تورنش خزة أرتا خز تورنش دي شوين مولنش وينش جنا تعمد ده ودايش جنك إيش بو بحكنا جنا هر هو خربو يلو تيلا دات وداش حي ماك حشو تكريستات سماستو بيل ترش سعدوز دي نحو يخيات دات سويتش قيل خوخش بو هم تاو تخايت وتني ني جدا و ماستو دائما وداش هو شو يخيش كيتشن بير بلو نخش خي اي تسولي بحك توان بوچين ها نخش دول توان بينتن صاب سيد مويك يحتلاتر واسمو ديواتي ديسياتي ويك يا مسيت باشر دوخش دين تتلاتر بريساتي مسيت باشر تتلوش دوحل بو الحبه كل دوخش بويت نو ويت عايش بازوتشي شو دوخش تملان وخش كينيك وخش تملان مسيت ستو بيسياتش اربي غلطون يا اخوات ورجون ارمي خلطون انان يوق نتكش ساتيو انا هيت وين مودي عشان تا تقيتشو على هردين ما درتشو تا بيوخ درجة مو درجة تو بقوا ديناري هر خطا بير هرمال بولناه تا راس تا شوت تلقام إيه غاد ياش اسم يوم أدم تا قيتم شو واحد ترهدو تخارج يوم تخشون غدا دهكنشون الخطا بير هابهكنا فت غير تا غدا دو اللات سون غدا خلوي أمم كيتشو سون هون يامرت لو خل خطا بخو غدا بيني حار غدا توم دابل شو دهواني حار كده موتيت تديش نقطة شوي كي قرش تبيش يكورش سكيه جواش يو إذا قلبي نقطة بيش قلدي للداغستان شو كسر قطعة أم تصبح حقوق ده يعني حقوق ده هو هويش إذا شاوي نواتر يوالي وايت نور شو هون ده تسون حقيوش أخش داري الكايد سارق تا الدنيا يعمل مت يحكي قش بويت إيجيل الكايد إشمل مت يا بوتير فينانسير وانيو كورش كي جواش يبقى أرابسكي لياني هرميل بشلاتو ويت إيه غادي نتيقدر وينتون ظلم دل إبا هندوش ويتان مرشادات نوخشت إبيا خاين تان تيروريست تشيتشنسكي تيروريست تالر ها داغستانسكي تالر كنيك تالر تشيتشنسكي تيروريست
شويت بيخينوي انت ويت اني غير تشدقوي اخوان تا ماستري كي بوهر جوت كي بوشن ماستري ويش بوشن ماستري بوشتاتا ويتا خيروك ميركي الخوي ماستر ويتشوا هو تا بايزل ايش تبيت وين جوت كي بو جوت كشتوان بيزي فلسطيني وهو بيزي اخ تامشا فلسطيني وهو يتي رمزان بوشتات يمشي لو شرق ام كيتم شو ده تسديتوي ودايش كده شو نخبو شو ودايش يجي إيش باري تاك دالور بر التخيتسو تان بنش دالو شور أستغلوش تان حلقر باتا بيتش ديالر بر التخيتسون داك إيش حماحكل بول بلاليلش ترش تا شي أرميش غرنيزون شتا ليلاليلش أخوي نوخشي قام خير داتر وينوخشي قوان خواي خير اتخين تان دول وين مسيت بعشر ثلاث اسدين هون داك دويز دير إشتا بازوتش إيغواش يو إشتا بتكوبات بيش تابولناخ وين أربوانش تاني تام وانش موم أيضا بيلوه ما بوش بتكو بيت بين باخ مش ماشين شلوش بيتسات إيش درجة شدوار تان نوتش كراتش دوتش أوكش اليرتا بنيت جاي ولا يرت بنيت شات زاتو إيران دك ماجك شدو يرتا أوكش نتا بوالبد متك دايلي ها تسيل يرتا ديك دوش دول بيرش لا وهر جرانش أخش شاهدو حجي دوش جان لردوي أخش بوكش أخ بيرش حجي ديك ديش يرتك سوام لردوي موالو غير تروشا بوخ شكول يحتسد يشتك وشي تنسلو أخش حجي بيبا دوات دوشم لو سو زربلات اشتر إيه غادي يشحدها الواش لوك نيخا ها هوكناه إير داتسر دوك بولنا لي أعمل شوش بو يتيو قوان خواه كيتن بوش دايما ناك إزك بولش بو أخارناه اتسوم السيستم من دوحل بول تسبح مالك باتيتشيني دعوة غير تونداج باتيتشيني يوتشل شون زربلات أخل عبالخا يوتشون خير ميتسا خل واغ ادخل هون استيجاني دخل والش حون خل حون بروبليم شكل بلغر دا واق محك ولا يز هرسن رجالي شون شو غير تون يامرت لو يتاش بك حدوزل كوتش غيرت جرجرشير كوتش غيرت اق هم ما يوم سلو ادوين خلق وش يقيتيش الشما داتش وي دايش تياش تير دايش ما تخلتي شو كارو وي دايش تياش برقول ودايش يال دايش بو إيش تخليت عربش توحتي شكيتش إيش تتيعنا تاك حوسي وي عربو يملش بوخي إيش ما تخل أدو وي تا واحدة عين بول بيتوي ها وي حلوتي وي تيحينش إير داتشن وي دايش در واحتي أشيال وي حلوتا وي حالتا هوتي تارا بوردش تارا مجي بوردات نوخشي مجي دابو يبو نوخشي خيربات دو تأي سرختو نوخشي خيربات تأيات ونيزك وانت نوخشي بيزا فيليسو Не збувалося. Окчуа бан нюай негате. Перезапуски чудерте ой. И подписаны вот у Эрхариш, тачуха шкушвир. Хахутес на главную страницу или цахут. Короче, админ вариант дела перезапускал это. Je sais pas, avant c'était nous. Non? Je sais pas, maintenant c'est nouveau en bas, là, leur truc, ce que je t'ai renvoyé tout à l'heure. Ouais, c'est bizarre ce truc. Bon bah les gars, je relance à 20h, non, 19h50, parce que de 20 à 21, tout est انت человеческой стороны ادمل يستريقوي نقش ادمل ادمل قخيتم هو اسبانيا ولا وات اخل سانكي بر خلش اسبانيا خلش زانانو يا ويخش ما ويا تا ادم خل واخوي شو اسبانيا خل ديروي
حاله دتسجوج تمو اردانه سو دلخ دي شو اس يقول نو اي عربش يزين دكتور نشتا تسار يزين دوكي سو دي احتان نوخشي قام دات يزين تهم دات يقيق ام نش دات شاي استوريا شوك تسار يزين شاي ميكش دك يزين اقتسار انت يزين ومدى روشنو يزين ومدى بيشا تتنا دات تاوما دات لقر واحدي انا دات تا ديلير دولما ديلير دو يقول شول نتسبوي ما جوين بوت جوين هلات جو ديت حال دول اقرمنا جودا يتع وين كرف دوش نتسكش بوتش دولمش ديلير دو يقولش دوكوان ليتشي تليتشي ودلوردو نو هرتا كينشكو الا يزينيو بوخ سا جروبا يزينيو لوميات تون سليدوت دوالي اتسكو تون سليدوت تهركام دادولش دو اق تامو همرش ولا يمرش ولا ريايشو مرشو لري غير شوات اخ اتبتي تشيني دايو دي مرشو دايو ح نوخشي تخل ح نوخشي خل وا غير شولا هاي نوخشي خل مرشو تخل ح نوخشي تخل دايو ح نوخشي غير شول هاي مرشو لري يشوكا تانا صبر ديال هرسوم دات هرسا دايش تسلي لينا لين اولدو دا تال لين طول هالبوجر تسلي لينا امام شمل ولشني نوخش ات امام شمل دوحل توان بين خيرتشكا تسلي نتقش تاتو انا قتير دين تا يوتش سال تير هون دالش امام شمل نوخش قوم اليوش وينتك وات اتو هدو قناخ اشتا الترك سولي الواشغل ات امام شمل سودو كيشار هدو بابوي استناخن ديبو الختان سوام كوام لوي هما لوي اقتات قم يالدوك امام شمل سوين تا ودير دوشدو تركش ودير دو الهراء الوجه اتوي حلبو لناه ايغينك امام شمل تركش امام شمل متخوق امام شمل داغستاني روت هاوي نقش ايوي در شاش دوتش مدو نقشو يا شاش ايمولي يلدور ات عبد الرحمن اوترغانو كنش كنت يحمدو تاريش اد متخمودك كيتش كنش يحمدو نقش كان متخمودك ايش تشتو ام بيتاج نقش بير بات اكو شو ودو وين الله جي خات ديلن وهري زوج ولا سويشن وين غاز وات ولي يحلبوا لنا حقول بوي تاع سوام كوام لوي تاتسو مال لوي إنا إيه أبو أكتاشن ياخد نشمت بوخو إيش دائما نقشوك يا ليلين دوار كده ليل واشدو ليل وردو وين إيش دوار مارش سخولي مارش بو كدو هاي كواتش واحدون هما حدا خيلر دوك إيه هاي موشقن حدا واتي تام ليل وروقهم قنو حدوح كواه ويرو ياخد دون داش حا مارش ودعيرو حق أم حيزو وردو واحد عين خدو نوح وجه دوح كواه ويلش بيت بات حوجن حمارش ويو حياخيش سون ديال حو اسباني حولغ ميتش ولغ حي ادمن لقا داقي هيش هنا كوتش غير تيوش واتحون هر كيستون هر ماستون هقون هو دمي قردون بوش ديوتشلم شا ميكش دات نوخشي شن تسميك بصل الدنيا ميكي بصل الدنيا كيستوي واتي بوش ساكيستو نوخشي قيستو اللي سون دالش ساكيستو ريال هقون هم لتش قويل دات سو كنت يشبيح قويل دات هقون تاقيوم دوالي تشو يعاش خوت روح يقر تام عيد وشول روح تار هلا ولي يزروه إيش وين هرم وينهم مش داتش هر إبشتين ما قمت تاكر خلي تاوشي ما قمت شيء أهتون ليالتك وشيء ديغن تنبيش ليالتك وما قمت بريتا ديغن تنبيش زودوش تيحتو ليلينك شيء ديغن تنبيش ليالتك موي يا بريما تا وايتن خلشتك شيء تا إيشم بيش خلق داجي غاسكي دوقبو نحل منستري دعبي الخشل اتشيلني تشيسكي جيز دنيا الباخمخ داخيش سو باخكيتيا ات منستري بي لا مش دي شيتيغا كيتاو ما دوتش زودري قيومش دي تاديتن منستري بي تشيست لا مش دي اشخلقش تيغا هو يوش سخل تي تاتوم يا ميكشيكل ات منستر جون هالاتش خل اش لاتش دي الواش ينخ يمنا ما قمت ليلين زودوش دي اوحز وناخن دليتش ساليتش توليلين دولم دات وين تسديتني تان قشتو هاهر سوم دير اختي شنو عربوا جديدن تورنا اختي يشقصو وين سو نيس بوا وشا ديريسكو سوقيتان بوا وصداتا مارشالوش مسيب قال
Относительно образа Гурии сообщается, что они были сотворены из шафрана. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то ее свет озарит расстояние между Востоком и Западом, а ее головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нем». Также сообщается, что верующий увидит белизну ее голени через 70 одеяний и увидит свое лицо в отражении на ее щеках. Он будет обнимать ее на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плевы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. Alamat nokumdu. Бех мобилеш, кучу агейта витарна. Лисанмил паллят вообще. Раздамах букучу. Ветеран, Джим, цум уточнить далеерсун. Как-то вот со стороны я когда слышу, не совсем правильно получается, звучит это. Инти Милварва это историк. Ага, Бакаеви. Не. Так, сабар делает. Тисаеви. Не, вот что есть там. Ризван Ибрагимови. Зелла Крутия. Ибрагимов, ворк. Нет, центр хахвирис насчет кавказских войн, там туда-сюда, и постоянно идти слух солнцем, там ехша долшоркас. Ночи вица. Инт хахвирайз, вич торквай бючайна хахвирайз. Хачкверчумца восум. Ну, не совсем историк, он писатель, что дела исторические. Что не Абдурахманов. Айдамиров Юцхирмова. Айдамиров. Я обычно сказал. Да. Ну, из основы лочвать вообще бас. Инца хахуш айдуичца. Получается так, просто вот со стороны, если эту цепочку правильно не выстроить, получается так, что распри розовые, пушистые где-то сидели в стороне, бедненькие, вообще ни при делах, ни при чем, никому ничего не говорили. Глазами нежно хлопали. Приходят турки, заряжают своего петушка, там какого-то шпигуна, плюс 32. И, он нас начинает дебилизировать всех, и мы начинаем на русских нападать, и у нас начинаются какие-то проблемы. Устанавливая шариаты, там, халифаты. Петус муба, вот со стороны, если цепочку правильно не выстроить. Все совел, просто муба, хитро, вот я если... Питер, цундел, Абдрахман Аутархану, убийство чечено-ингушского народа, я зелёгчу, я шли канюс из... Цут я зелю, وين تي هيتغاس كشديل واشخلون شدوي اقتان وي تابوسو بدو الوي ادم كيت كنش كشتي هيازين دوي قام تصدته وناين تصابيري هيقل دو شدر يعني دو يغورت كنش يايوتي قوكنش كيوش اشتاويخ غاس كشا انستران شوي محكو ليل بولتال اشتاويخ نيني يوتيغا دته تصابيري هيقل دو شتيش قام دو باخوي قام دويتا ايغو اتادوشتا دته وناين دو باخوي
أكثر هو شلوي دينسة شو يلوي قش دوين دوح كالوي جوين ودل مال نشكنش بوح دوتانا تاب بوصل بوبو شومش دي عايز تناخوي قش دوين تهلي الوش بقنا ات كدهم دات بوه بات مقوش بات أك مول شكول زوكور شكول إشتا تجامنش يوش أك يوكان سوام كوتش إشتا تفسيخ أسترايوت إتناخنا أسترايوت سيودني شستياني بلوجيني تشيشني أسترايوت يا أيو ملايو أكشيتا دش نشتيوش ويميل ديكناهو على بوصل دا ويميل تناهو يلس من يولد بوشيك أميلش دياش غوشي إيغا بياش إيغالوش أشبوش أك أبدرغمان أو ترغان إتكينش كنت يا يازينو تاندينا بازرا هور باخت وتعربو دوخر دو بيتستات ستالينسكي время 37 год. Зачистка шелханишун. Вообще там миллионы высылают. Казаки, казак шлюштала, казаков, сколько, вообще казаков сослали в Сибирь. Казак шбой, не казак, а казаков. Але сотням тысяч дахья жина уштиги. Мялдол камнеш нохчи, мялдеш тик язинду. أورنا تعربوا دوخر دوخ تعور باخ مور نخشي شو اتل ادم قيت مقدر شو ما ده تيفري من ادته قير مشدش اور شرخ تش بيتصد ديتك نخشي شو حلا هور باخ قيتن بوش حيقل دوش تا ادم قيت وردون لاين تاع مودو وديتو وداج ايضا قير مي ومدوت صدر ويت احدى خير ده سر حاليا هين خديت كاك ستالين وسن وداج مان شويات سؤال إيش تعتبرش إيش إيش بقول ناخن تيجي إيش تعبوش أو تريد ناخن أك تيجي كتير إيش تيجي أك سؤال إيش تويت نوشة إيش توينا كست ودير دوشدو تورتينو كيتشر ودير دوشدو تندل إيش ودي شين وين إيش غير زادو حقوقه دوش أك شين تأخذ تربوناخ سبيسك شو مخيتي يالك وناخ إيه برجواشن أك إتناه وناخ كهيكل دوش ما بعدي أك تو إتآيتش ديوشر دو عرب ودوخر دو أخوشن تو أشتار الإدين تا ناخ إيه بوقت سواك يوم تار سبيسك شكتين باخ إيه تخلودي تان بوس هلا بير باخش تان بوس ميلبش وإت دا تنيوات خاتسون دا 31 августа на 1 сентября я июля 31 июля на 1 августа за одну ночь собрали 13 900 человек бах. Тхан бус хала хайнир бах. Инах тацабахкер бах, тацавиен вац бах. Догали юк я сюал жистя. Аш меткубарт, иш аха аш и бакинах дюч хезаксон ши там ши вашад авигир бах. Каде дуат варцу. شي وشاد عويك تتسوير باخشات يحبل جي موش ديلا ليلر شابات يحبل كين واتشي تصول يحشي وش باختسو تيك اهاش يتير اي احيو لوم سونجي شو يخشدر باخ شتا دابيك بول نخت اباحكن بات هر استوريا شوين يوتوريات يتيشات ايش دينت использовать دينت غاسكش دينك دو 37 году это было видишь Цондерец раск шашин лучер харкам шенуч кепер использовать яш тутана яш وين داخل ترياتش دولار وين انستيتوت خير ديكنيك شكول خير زود فابريكا يالر وين هيريات تا هيريات هون داش وقام خل داوردر وقام خليش يات سون داش سولي ماركا دوات ديفيد دو تريتس دو قام دو تر برت خير بات ايش اوبروليات اتر نوخشي دوي ساعتك ام دوشتل برت بوشه هلقش دوحل ديردك خيك امنش كوكازيا دوحل دوش امنش دات صندل هرق ام تقلي تحوكش قدو قوم بالبل هاريت قوم اليوشك دير در اوين دي اشلي كودو تها قوم اتنشيني يوتش دين دو تشدياتش وين دين دوشن بوش حو بوصل بوات نوخشي واتسون بوش ات عربش دولت وان بين بول نوخشي اش منشخلتيش إيش وبشي تبصل ما بوبوش بعرف دولت وان بينش إنوخش إيش وبشي نوخش خلبيش بات إيش وبشي تعبيخهم شخليش وبشي محك نربيش يالبل نخ يقون خواه بويت عارف دولي بولت وان بين إيش من شخلتي إيش نوخش تسخلتي إيش فلري غير شخلتي عارف دولي بول ده غير شي محك شي دوزل شخلري غيرش وي هو إستوريو باخ إيش عارفش بوصل بين شو ديتش ديك بي وي إستوري خوش يات غاسقش حدوت وي بيرو بريزيدنت كديرو كل شخلو حالين شخل لا تخل لو بريزيدنت شحال هو داخ ناتغ ناش بيرو بريزيدنت اخبات كديرو بو ايش وين نيا زوتيش وي استوري دا يقش وي مار شاخز كيتم بوش عين استوري دا يقش شانيد نيا زو هاريشون شو استوري هو بوصل بوات نوخشي واتسون بوش ايش تحدحش دوكوي ويليسو
Все равно цену я совсем про это. Не согласен со мной. Хозяин. Воша. Ветеран, хозяин. Шо она? Воша. Мелхану хая. Сай 57 дук. 57. Воша, да, что интересно. Что дело ты ещё وصل دين قوبة وتسنا شو حكيت دير اختي شو دير اختي شو نو اتولنا شي حتى يشكسو مو دير اختي شو تولنا حتى يشكسو شو دير اختي شو ايش بري تقوي ايش توي حلوسي وحوسي يوزو دي بوش يوم شون تخ حمدي تشي اتولنا حتى يشكسو تاني دير جنا وات وجاتنا وات اتولنا شي حتى يشكسو ايش توي تو هر اللي وجه اللي بوش انا دوتش دول حتى يشكسو ايش بري ويتا وي مو وتا تاني اتا ولا تا شبعك بوش يقبعك بوش كيكش دوش تا شوم دات اتومنا حينك مو تا حينك مو تون سينك تون تخوش تا جاسو سينك حينك بو كدو هدوتك حينك سينك اتا تو علم دات اتا بريد ميت ترونت او قوي حينك في تراك حلقلو شموات سابردين شو شات سويتن ويكوك عارفش كويتر ويك سويتن هر 100 مليار جالاكتيك كويلن والقيتي 100 مليار جالاكتيك وي جالاكتيك يا 400 مليار قوالون كويلن وتحديد وسون تخا تو هونت كويلن حودي خاي سيكريت تو هونت كويلن سون تخا دوكم شنو الدنيا نو مش تحتكش تا حديث لا وش تا حديث لا ابروز دينا نشوف اقن تو تخا تو هونت كويلن تو تديتن سون تخا تا يقول قلتنا تا حديث لا هون تخا راح هون تغير هون خلو شو ترى ده هون وش صبر ديلا ترى حد يترى سابر دي تسويس توشبون هو ايش خيطلا حد يترى هون قالن تغاو حق ولا تغاو ابروز دينا شوال شو تخ يلا هنس هون خو شو تردوش هذاك شو دي خردر قوجنس حد يتحون قالنا ده شيء عمل قالنا خدا ويشوتوني عمل مباراه عمل خدا تو عمل تو هما تدا سونت اهمن يوسبون قالنت صدا عمل عمل دا خويته والبلا ايش باش همش دويش هنا يومش ازام والبلا تا دير وسن بيغز بالتا بيچا بيستي كلام رو قلنا سيمو هاجلا بسم الله الحمد لله رب العالمين üç دويش هنا هو خوشtu sonunda مو خوشtu والله Господу миров بالش حلو энергия حقيقتون اللي اشتكيفه واحد دوتس وقلت تعهم تهوتون صوتون خاصتن به شوخ صوتون سو والله صوتون بارس تون üyeş bat son üyeş bu تون üyeş تخلچiz اون ne etene اون تي هون دولشtu مباراه تون is üyeş da ta هون تي هون دلنا تول ويسون سايت هي خز خليت سون يلسمن خليت يلسمن شاش يلسمن قالناش что ему будет за это он يلسمن خليت он или живет سون هو интерес вообще سون интерес يا سوقلان سدال سون دينا نشوادون خز خيتر قيدك دوزل بك دون وزر دلقسم чем ты ему сдался зачем какой у него интерес теперь какой-то рекламочный и юхарай видит сон işte игрушки сейчас новую да вот игрушки шо лош дер вот شي قالن شي ليش تقبيش دلوس هذا
خيات صوت شيخ تاتي шел. Что санал бьёхом шан рицла. То что это? понятно. Ему какой смысл? صحيح لوشة واتو ветераны гар окса гухар. Ваши зайва давала задела выстолицу. Какой для него смысл? Ханчадек хацаба, адица туна доста. Ас эла хөсөн шэдэг ха. Ну, а ветеран он ума цаха, короче, он коэна, аде мы. Не, цуашин цага бок, ас маза бо, цуашэ бо шин. Что таха, он хаба, дин цун. Сосай дайлса шин амале қойла, ну? Ой, цусуху ама куда цусуна. Үйэшгцэн. Куда үйэш? Цахэнч лазвоия, ухулцун. Таам цахулцэн. Итамуа лазвоа. Үйэшуцун ама. Зачем ему твоя? Дела, мобите. Дела спа, мобите. Алло. Мобите, дела мо. Больше мо, ночью лучше. Не, что ты сияет, Мадия? Ой, а сияет, это нормально, выступил амчан. Нормально, выступил шуксо. Ой, тапает потом стоит, смогла, ночью мать. Хамазги шуй, да, хамазги шуй, царь гол байтуалсо. Да, это вала, что заде да, хамазги через края переливается. Ой, хозяин, а вот уешь моя, мозгиш. Ой, я. А ты уешь, моя, может быть, самазги шла турьем. Ветеран, собор делать. Ветеран, не инцацахетта, шкина, он жопт слушма уиз, от шел джима, ол ша ахцунта. Я и весь лучше, я совестно лучше. Еще раз повторяюсь. Алуштал хэтташ беспонтовый долча. А уж по-наглому иштахуяча, он не хрена цаха, а бош леча. Он меркел чопа яхен, олш грубо дала. Он жоп дал эш, олш хуй. Хинц хуйгара духата. Дуит он цаута, жоп дал. Извела хинц да ха ту. Да, изам, возьмем. Юга чуизам, хаюга. Велла, цун цаха, хум цаха, цудела. Он шадекха. Он шадекха. Астела, сэн шадекха. Уаму цуна приготу швайца, он Дэр вот, сам приготу. Шундуса, вопрос tu швайца. Он хайта, он кварна вообще, усмысл. Ой, асфе, баяма босо, амаля кварла, ну все, сайдал. И сути отдаться долларов вообще, куда, какого вещи цуна, Да, вообще, цуна хухуль что? Hasan Berj, yuqir, Hasan Berj, Goyam, büyüyor çena pastör. Dikto, hakhar, çakarçun. Sabırda. Onun triyansın, som ayım şmo, hajal. Alo, sabırdan сиха çalış. Перебивается, дискутировать, умничать, да, алдойлыш, пожалуйста, на ковер. Перебивать, хацих добра. Понял, да что Еще раз спрашиваю, задний матуала, за слив принять еду. Хажла, окохин чувенчо, дополнительно, прийти-то дырк, проверки ашварба. Цаха, Армалолошня, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Еще раз повторяю. Адель, вообще. Hoşbaka halatsa boş tatsdistir doy. Мечуа. Пока уксо. Sabırda var ne istansa. Давай ховаринс. Абар проверки шуй да. Так. Проверки, цаха и проверки цаич. Все худо. В смысле цаха?
شين خلوشتك تون خاتو بالشوق أصل عين دكتورنجا ده بودو شيء حبروش ولا بودو شيء عين دكتورنجا ده الحين لك اسبفتري إبراهيم أصلك أتويت ديردو ده حقدري شو قولي هر خير دول شدوعون واش خير دول شدوعون العداس شين حلقة حق خواتن حقهم من ريز وحا يريز واسحو الدو يغدوني شو وقتن وعو حطوط احوال سون ريز وسون ادم خل لا سون واق لا سون جيز نياز كيف واحد لا سون العوي انواع ذات اصحاب هذا يدوسو يوس من هو لا شو العوي قلنا ايش سون خزا شلون شلون عديت اقاد ساعتنا لا تجوجت تشوكاش سيخه تلوش اجل سيخه تلوش ويتعهم انت احكي ايش مدوبه شو просто تبلتت да чудо لا سونا мау Хасан Адам до сот яхи غير что я тоже такой человек как и ты и хочу понять сотворение мира божественную вот эту вот его силу вообще его духовность божественную мне тоже интересно сундел хует что ага сун проверки я шуба сосаночек и проверка ханья шухайон вообще проверка матьяшу انت صوت ادم دو سونا صحوما تحكي والله خصو مثلا بيزول وليل تليل يا سوغا تمشيان خل اتمشيان короче 200 حليقش شون هم خل تخل вообще حلول تيول ах проверка любой гуман то есть когда я что-то не знаю я пытаюсь ее проверить. А ты берешь это качество на Бога сейчас, спроецировал. Я так тебя правильно понял? والله سو عودي سو أخر شوية سو نبوغ ده سقيلا نباح حديلا تيش ولا عوات صح سو خود كذا خو خودي سور دس إيه سوام ديلا تيش شو بيتر نوشة ديلا تيش ما بقى ديلا تيش صار проблем يا سوتام إخويش вообще там мода هات ديك دو أحينس أحبوش لو في вопрос يك حديلا ما ياليلويس يك ده سميشاو حديل هو شو ده إيش خوش ده هو شوس أنا ميشاو شو ديل صار связи вол швацы я книгу эчацу я холсуна поямару эчвацу ها живите холсуна размножайтесь короче Свегер слушать сохай швуй куча пече. Вот дер, сацало дер, а что он отлошно, хом да шун сацало. Просто болтает, ты сам هم تاخذ روايات داك ميشاو حداث بيمر وايت نيحو تاخ ديك دو هم تاخي غير شنو ميشاو شو تيجا ميشاو شو ده просто так مزلق امواتسوا مزلق امواتسوا مزلق ليش خينا вопрос حوجه ده لوت مزلق اوي и мазлак леш хена штира гердит нер бахцо амичао бош агучо изукат между вопрос хайдели кунцадуа мичао мичао паямар унцаваэтан тон бу кунцаятан книг унцаятан унцаола именно Allah ахвичане что дегердо и свободня вообще хаэлла цоца книги идея ладую лошу кира Цао Дарьес Ибран цао малета ветеран цоца камел цадо иште амба бедиш дискутирует цао юк вообще гендер дор цао эсер давой он ажала давой хавистл уж бесполезно شنیس که تغییر اردوش حوصلش پیرو تو هم دبول نقش عربول ازش که دیسیات که میتش نقشی نخ بلق مرشو یک پیرش اگر نقشی قومت ابیان خل بالبوی هو کرد بوسول به هری دی تو نقشی قام توی خل یشخلق اول تر نقشی با میادون پد بینیت یش دوین میادون مرشو یک تلاخ برشق نخ خوبه بو گوش دوین الله هر باخ وش باخ إباخ هو مقعيشوش دات الله جهات إدلندو إيش تقميلش دكتور مالي عرقة وين نقشي تشخل دولم دوشنست وين مقعيشوش دات وين جهات إدلندو وين جهات صدا هر